Kauara ia ngā kōrero, kauara ia ngā wānanga, kauara ia ki matiti o te kura. Koia rā, koia rā ko Rangiātea. Tū te wiwi a Nuku, tū te wiwi a Rangi, kei te wiwinga o te rangi, kei te rarawe o te rangi, koia ka tū ko Ranginui, ko Ranginui e tū nei. Taumarunui a Nuku, Taumarunui a Rangi, Taumarunui ki te waiao, ki te ao mārama, Te ao mārama. Hoi anō, ka tika tonu atu rā tēnei te korimako o Taranaki ka maioha atu rā ki ngā mate tuarangaranga o te wā. Koutou kua ngaro atu nei, kua oki atu rā ki te waro unanga e una ai te tangata auē taukiri e te ngākau e tangi otuotu ake ana. Ki a koutou ka māwe e i tēnei wā o te urutā tonu, nō reira e rere tomokia ngā rangi apakura ki te pō. Aweno rā, oki mai rā ki te ao o te awatea, oti anō ki a tātou, ā, ngā kanohi a rātou mā, karanga mai, karanga mai, karanga mai. Oti anō karanga mai rā koutou e te hunga ora, ā, kua wītiki taua mai ki tēnei o ngā ōtaka, arā kia pupuke te wānanga i runga i te korimako o Taranaki e kōrero atu nei. Oti anō rā, kua tae mai tēnei o ngā tau whanaunga i a Kurt Kōmene. Tēnā rawa atu koe, Kurt. Uh, hei tāna, uh, ko tāna, ka ko ia te, te ngarengare a te koroeke nei, a Te Uirangi Waikerepuru, tangata au i atu i te koroeke ngā aerenga nunui ki runga i te motu. Nō reira, te wanaunga, tēnā koe, kai a koe te wā. Uh, tēnā hoki tātou me kī rā, tēnā hoki koe te wanaunga. Uh, tae noa rā ki a koutou e mātakitaki mai rā ki ō koutou kāinga maa. Uh, āpiti atu rā, me kī rā ki ngā mate nunui o te motu koutou, uh, kua nunumi atu ki te pō, e oke koutou ki te wā i uh, tūātea te tangata, uh, ki reira uh, whiti mai ngā whiti o te rangi, ko koutou kē tērā uh, e puawai mai nei i roto i ngā pō, uh, me te mea hoki, uh, hoki anō rā, kia tātou te hunga ora, tātou ngā waihotanga o rātou mā, uh, me kī rā, ko wai tēnei ngarengare e, e, e kōrero ana, uh, ko Kurt Komene tēnei, uh, e, he, he kanohi kitea nō roto i ngā kaupapa, uh, me kī rā ngā kaupapa Māori puta noa i te motu. Hāunga noa ko tērā, uh, ko tāku noiho, uh, ki te whakapuaki mai i te o ngā kōrero uh, mō te pō nei. Nō reira, uh, tēnei ka mihi ki a koe Rauru, te tono mai ki au, uh, hei aha, hei tāpiri i ngā kōrero uh, kua tukuna e koe mōku kia whakautu mai. Tēnā koe. Ka pai, tēnā hoki koe. Awero e te iwi, tēnā mai koutou. He nui ngā kōrero a kei a māua ko Kurt i tēnei wā. E kōrero ana māua mō ētehi o ngā kōrero i waihotia e te koro eke nei e Te Uirangi ki a ia, otirā anō ki te nui tangata. Engari ko te matū o ā māua nei kōrero e hāngai ana ki ētehi o ngā kōrero nō roto ana mai o te, mō te ao nei o Taranaki. Aweno rā. Ā, nā runga i tērā, ka pai koe kua tūhono mai nei koe. Ā, hei tīmatanga pātai māku, ā, kua whakaua koe i tō pepe, ā, tēnā, nō ea rawa koe o roto o Taranaki? Ā, me kī rā, nō, nō roto i te maunga Tītoa, ea, me kī rā, ā, anō rā, he, he pāranga hoki tēnei, ā, nō roto i a Ngāti Toa Rangatira, ā, me kī rā, ko taku waeine, ā, ko Taranaki te maunga, ko Ngāti Haupoto, uh, me kī rā, uh, te hapū, ko Taranaki te iwi, ana, ko Te Kura Haupo te waka. Uh, engari he pānga ki roto o Ngāti Toa Rangatira, ki Takapuāhia, uh, ki te whānau Winera. Mm. Uh, he pānga anō tāku ki reira. Anō rā ko taku pāpā, uh, nō roto i a Parihaka Papakainga, uh, Kura Haupō Waka, uh, me kī rā, he mōrehu nō roto i te raukura, he mōrehu anō nō roto i te pore, uh, me te mea hoki, uh, he maha aku pāranga uh, o te kāinga, uh, koira, koira taku pēpēa. Ka pai, ka pai, tēnā koe. A weno rā, nā runga i tērā, me, me uri ake rā tāu. Kua, e, e, ka, kia tāu, e, e, ka koi te kitea, ā, ka kitea ana te tangata i a koe i runga i ngā marae puta noa te motu. Ā, nā, ko koe kei te taha o te koro eke nei a Uirangi, a koutou ka haereere, ā, ki ngā kaupapa o Ngāruawāhia tērā, ā, weno ki ngā wā i puta noa. Yeah. Nā, nā te aha i noho tahi ai koe ki te koro eke nei? Me kī rā, Kia pēnei ngā kōrero mōna, he tangata wakaiti, he tangata wakaiti, he tangata āta whakaaro, ā, me kī rā he tangata māia ki ngā mahi o te motu, ki ōna, ki ōna ia ia, kia whakaputa ana ngā kōrero ā, e pā ana ki ngā iwi katoa, ā, ngā moutere katoa, ko ia tērā, ia rā, ia rā, ā, ko tāku e māara tonu nei, ā, te kite atu i a ia, te whakaputa i ngā kōrero, ā, a runga a raro, a roto a waho, ka puta ai ki waho, ko ia kē tērā, ko ia te, te whakatauiratanga uh, o ngā āhuatanga o te ao. Ko ia tērā e whai pānga atu ki uh, te kōanga reo, te kura kaupapa Māori, te reo Māori, ko ia kē te, te, te tōunga e, e whakapuaki mai uh, mō tō tātou reo, kia kore e ngaro, kia kore e ngaro, kia kore e ngaro. Ko ia tērā, ko ia tērā. Mm. E tika tāu, uh, kāri kō atu, kāri kō mai o e rā whakamārama mōna. Engari, uh, a koe rā, nā te a i whakaae ai ia kia noho atu koe i tana tā. I te mea, e, e, ka kite au, ana, kei reira tōna wānau ake, uh, ka tika, engari, uh, nei reira e tii atu, engari ko koe hoki i reira, e a te pānga. He ngarengare māna uh, mm. ki, te, ki te awhi i a ia, uh, anō nā, ki te akiaki au i, i, e, e whakarite ana ki tōna taha, uh, me te mea hoki, ko ia taku tino uh, tauira, me kī rā, ki te whai wai aere i ngā tapuwae, uh, kia kite atu i ngā rerekētanga uh, o ngā kawa puta noa i te, i te motu. Uh, koia tērā i whakatinana i a au ki roto i ngā mahi. Uh, hei aha, hei tauira mō ngā uri whakatipu e eke tonu mai, e eke tonu mai ki tērā o ngā taumata. Nō reira, uh, i roto i ngā āhuatanga, uh, āhua, me kī rā, weriweri aku puna, uh, aku, uh, he, ehara i te mahi ngāwari, engari mm. ko te whakatinana atu i ngā kaupapa pēnā, uh, kia tau ā-roto te aiō ki roto i a au, uh, ki te waka kano i mai i a ia, me te aere ngātahi. Uh, anō rā ko tō waeine tētehi, uh, ko tō waeine e kaa i whai wai aere i a ia, puta noa i te motu. Uh, ko rāua tahi, rāua tahi i roto i ngā kaupapa nunui. Ko, ko rāua kē tērā i whakakano i mai, a Taranaki Wānui, uh, ngā waka e toru anō rā te motu. Tēnā koe, Kurt, uh, i ēnā o ngā uh, tino kōrero kua puta mai nei i a koe i tēnei wā. Wai noa te iwi, ko te korimako o Taranaki ki 98 tāwaru te iarere Tēnei pupuke te wānanga e kōrero ana ki a Kurt Kōmene tēnei o ngā uri a o Taranaki, oti anō me ōna pānga ki te waka o Tainui. Kāti, nā runga i tērā, i a koe ka āereere me te koro eke te taueke, kāre kore e nui ngā kaupapa i kitea i rāngona e koe. Kōrero mai mō ētehi o ērā kaupapa i kitea i rāngona. Ā, me oki anō rā ki tō tātou Kīngi, ko ia anō rā, ā, ko ia anō rā te, ā, me kī rā, te, tō tātou Kīngi Māori e noho ana i runga i tōna ahurewa. Me te mea oki, ia, ia tau, ko ia tērā a Koro rāua tai, ko tō waeine e āere ana ki te koro nei ana, e āere ana ki ngā kaupapa ā-motu nei, ki te waka kanohi mai i ngā kaupapa o te iwi Māori. Anō nei, e te o ngā wānanga, pērā ki ngā kaupapa o waho, he maha tonu ngā kaupapa o waho, pērā ki te te rā o Waitangi, anō nei ko ngā kaupapa ā, ā rohe nei, me te haere ki ngā kaupapa o te au kāinga, me kī rā, o roto i a Taranaki, Pōneke, Te Arawa waka, anō rā, he maha tonu ngā kaupapa i kitea, engari, he maha tonu, ka, well, mea, mea pēnei, uh, ia rā, ia wiki, uh, ka aere i runga i ngā kaupapa. Uh, he kaupapa mātauranga, he kaupapa anō, ki Pōneke mō, mō te mātauranga, anō nā, mō te whakatū whare, taki whare, tomo whare, maha tonu ngā kaupapa i riro a Koro i, i a ia e ora tonu nei. Me te oki anō ki ngā kiriata, me, pērā ki te reo irirangi, anō ko ngā kaupapa o te kōanga reo, ko ngā kaupapa o te aho matua, ko ngā kaupapa o te kura kaupapa, whare wānanga. Koirā ngā kaupapa, ko ngā porotēhi, ētehi o ngā kaupapa hoki, mō te takutai moana hoki. I he maha tonu ngā kaupapa, tē taea te whakaingoatia, engari kua, kua kapo a, a mata. Mm. Kua kapo a mata. Kua whakaua koe i te mata, kāti, e aha te tikanga o tō mataora, e kite ana au e mataora tōu. Ana kōrero mai mō tērā. Hoki anō rā ki te tuangāuru o Paengawhāwhā i whakaaro ake me kī rā i tērā tau, me kī hoki anō rā ki tērā tau. I te wā i, i inga tō mātou taueke. I āta whakaaro ia ake au i roto i te urutā, he ia te wai oranga mōku, he ia te wai oranga kia whakapiki anō i a au kia kore e taka ki te pōnānā. Me pēhea te kimi rongoā mōku? Nā, i whakaaro ake, oh, tērā pea, me tā ki te, me tā ki te kiri. Uh, I au e wānanga haere ana, i whakaaro ake, oh, tērā pea, me tā i mua i a ia, i, ki mua i a ia roto i tonu i tōna orangatanga. Uh, me te whakaaro uh, ka, taihoa, uh, tērā pea ka, ka rāuitia, i rāhuitia. Nā, i te wā i puta mātou i te rāui, i whakaaro tonutia e au, uh, me pēhea, uh, me taku āwangawanga, uh, i whakaaro ake, oh, ko wai tētahi tangata mōku kia tā. Nō reira, he, he tino mihi tēnei ki taku kaitā me tōna whānau, nō roto i a Te Arawa Waka, Te Arawa Māngainui, uh, me kī rā ki tō tātou rangatira a Hōhua Mohi, ko ia tērā i tāngia ki taku kiri. Uh, i tū ai i runga i te kotahi tau o tō tātou tau eke i roto i tō tātou whare, uh, tō tātou whare me kī rā tō tātou whare nui, uh, Te Raukaramu, ana, ko ia tērā, ko te waioranga o te, o te whai ao. I whakatūria he kaupapa, ehara i te mea, he mokopapa i, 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 i haere au ki tā tono atu ki a Papa Archie Urunui, o tētehi ingoa, kia mukua te ingoa mokopapa, i i whakaaro ake a Uncle Archie i taua wā, ko te mata i, i haehaea hei ingoa kia tū wānanga ki runga i tō tātou marae. Me te mea oki, he maha ōna kōrero ki runga i a au, e hāngai tonu ana ki a rāua tahi, me kī rā koro rāua ko tō wahine, me ōna uatanga ki runga i a au. Maha tonu ngā kōrero, ngā kōrero ītore kua mau nei i a au, me te mea hoki, ko te kaupapa i, i pātai mai te kaitā ki a au, i aha te kaupapa nui, e, e mau ki tō whatumanawa me taku ki a ia. Uh, ko ēnei ngā kōrero o tō, o tō tātou tau eke, uh, ko mauri uh, tangata, uh, mauri tangata whenua taketake te take. Uh, ehara nōku anō tēnei taonga, he taonga mō te motu, he taonga mō ngā o ērā o ngā tangata e hiahia tonu ki te whai i tērā āhuatanga ki te mau moko. Uh, anei te tauiratanga uh, mōku uh, kia wakakanohi atu i a rātou e, e haere tonu nei uh, ki te uh, takahi i te mata o te whenua, e whakaaro tonu ana ki te mau i te moko, uh, e whakaaro ake ana ki te mau i te aroha uh, o ēnā kua mahue mai i a mātou me ngā āhuatanga ko, ko whakatinana e au e. Pērā tonu i a au e, e noho ana i te tēpu, i, i wero au i au anō me taku e ka reu hiahia kia mau, me, me te mea oki ki, ki taku kaitā ki au, oh, oh, tū koe, tū pau koe, tiro atu ki roto i te whare, e, hurihia i te whare, anei he te tini hei tautoko i a koe. Me taku, oh, me taku tere ki te tini taku whakaaro, ok, me mahia te mahi. Koira, nā, ka riro au i tēnei taonga uh, i roto i tō tātou whare, hei aha, uh, he whakaruruhau mō ērā e wai mai nei, he whakaruru au mō ērā uh, e, e noho tonu nei me te noho rangi, uh, whakaarorua uh, mō ngā āhuatanga uh, o te moko. Ana. Ao, no, tēnā, tēnā mai koe e Kurt, te kaha ō ki te ruku atu ki ngā kōrero me te ōnu o te whakaaro kei muri, kei muri i te ao e māpara. Ana, kei muri atu i te, ana, i tērā mataora e tū nā i tō mata. Ana, e tōu aroha hoki ki ngā taonga i tukuna ki runga i a koe. Nō reira, kei te kite atu i te ōnu, ka tika hoki. Ana, ka tika hoki kia pērātia koe, ana, kia aeaea te mata, ana, ki ngā kōrero, kia mau tonu, kia mau tonu, kia mau tonu, tēnā koe. Koe noa e te iwi, kei te whakarongo mai koutou ki pupuke te wānanga, e wānanga kei te haere, te kore mako o Taranaki, 94 tāwaru tonu te ia rere e whakapao atu nei ki a tātou. E Kurt, uh, tōroa oki, uh, ki te taha o tēnei koroeke i a Tuirangi me ētehi atu pa ake. Uh, kōrero mai mō ngā ua i tino riro i a koe. Mō ngā ua kua tino riro i a au, uh, ko ōna maara, ko ōna maara, uh, ko ōna karakia, uh, ko ōna pāo, ko ōna waiata. Uh, maa tonu ōna karakia i a e, e takitaki aere ki ngā kaupapa rerekē. Ka rongo i ngā, i ngā, kōrero, uh, i ngā karakia, i ngā takutaku rerekē o, o nāianei. Uh, e āngai tonu ana ki te taiao, e āngai tonu ana ki ngā ware, e āngai tonu ana ki te wai, e āngai tonu ana ki ngā tangata, e hāngai tonu ana ki te taiao e, e noho nei e tātou. Me te mea oki, uh, hoki anō rā ki tērā o ngā, me kī rā o ngā waiata tauita o Pera Oki. Me te kite atu i a mātou e, e taki i taua waiata tauito rā. Uh, kei te kite tonu au i a ia e mahi whakaari ana ki roto i ngā, i ngā uti. Uh, i a mātou e, e waiata ana. Uh, koirā, me kī rā, te oonutanga, koirā oki rā te whakatinanatanga, i a ia e, e whakapuaki mai uh, i ngā rerekē o tawhito, o, o nāianei, uh, koia tērā e, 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 e kore rawa aku kupu uh, mōna atu i te tangi ki a ia. Engari, uh, hoki anō rā ki ngā maara ki i a ia e, e ora ana, uh, ko tāna ki a au, uh, kia, uh, kia whakapuaki atu, uh, kia aio te noo, uh, kia ngāwari te noo. Uh, nei, ka, ka taka, uh, me hāpai anō a Piki Te Ora, me hāpai anō a Maara, me āpai anō a Wānanga, kia puawai hoki anō ngā ua, kia puawai hoki anō ngā kōrero, ngā kupu, kia kore e wareware anō, he ika mātau, he ika mātau, he ika o te wai mātau, he ika, he wai te ika mātau, nō roto i ngā kōpū o ngā waeine, me oki anō rā ki ērā o ngā kōrero uh, te, e kore, waka, e, e kore wakauatia e tātou. Nō reira, uh, ko te mea nui mōku ake, uh, ko ngā ingoa i tapaina atu rā ki runga i te raukaramu. Ko ia tērā e, e kai ngākau ana uh, ki tērā o ngā, o ngā kōrero. Me kī rā, ko tō tātou wharenui kē anō te whai oranga o te whaiao, me whai oranga o te whaiao ki roto i te tangata. Anō nei, ki reira wānanga ai, kōrero ai, e ngā āhuatanga o te taiao, me kī o te whaiao, pērā ki ngā manu, ki ngā rākau, ngā whetū, te maramataka, koia tērā. Anō rā, ko te wairua o te taiao, he, he wā i, ā, kia whakaaro ake mō Tangaroa, Takapau Ariki, mō Hinemoana, ā, mō ngā ika, pērā ki ngā toora ko rātou kē ā, te tauira e ora tonu nei ki waenganui i a tātou. Ā, kia ngāwari anō ngā kōrero, kia ngāwari anō ā, te aere, ā, kia tau anō a hinengaro a tinana ki roto i ngā āhuatanga e, e tau ana i, i, a, i a tātou i roto i ngā āhuatanga i te inengaro, i te wairua, i te oranga, uh, i te whakaaro. Uh, yeah, koira. Oh, oh, miharo ko tō kōrero. Anō nei, ko ia tonu kei te kōrero. Uh, weno, weno rā, i runga i tērā, te āhua nei, e nui ngā wā i wānanga tahi ai kōrua koutou. Uh, I te mea i āta noho koe ki, te ta, ki tana tā, nei ki te ta i a ia, ki tana tā. E a e te i mai, i mai a ia i a rā, uh, karakia rānei, uh, e mai wairua, i mai a e ia i a rā? Koia tērā i te ata hāpara, i te ata tū, ka, ka, ka taku karakia, me taku, ū, me taku, o, uh, me, me, te, me te ohonu hoki o ngā, o ngā kōrero. Ko ia tērā i ia ata, uh, ka taki karakia. Ko tāna uh, whakapae ki tērā, kia kite atu kua tau ā-roto, kua tau ā-waho, kua tau te taiao, kua tau a inengaro a-tinana. Hei aha, kia ngāwari anō te whakaaro ki tēnā ki tēnā i ō rātou kāinga maha. He aha ētehi atu, ko te kōrero, ko te kōrero e pā ana ki ngā kōrero tawhito mai rānō, e pā ana ki tōna kuia, ki tōna āpori, ki uh, Taipore Enui. E mā tonu ōna kōrero me tāku, uh, me tāku ki a ia. Ka pai koro, ai, maara, uh, uh, ai, marama tēnei ki ō kōrero, engari, uh, kei te oki anō ia ki ngā rautau o tōna kuia me te whakaua atu i ngā kōrero mai rānō me taku tē tae te karo engari me whakaae. Ki te kore au e whakaae, ka raru ahau. uh, ka raru ahau me taku, hmm. Uh, ka tiro mai ia ki au me tāna, oh, ia a o whakaaro me taku, oh, tika ana. Tika ana o kōrero koro. Uh, ka a hoki ia ki te, uh, ki te tito, ki te waianga pāo uh, mm. mō, mō ngā kaupapa, mō ngā kaupapa e, e aere ia rā, ia rā. Uh, ko ngā maara i te wai tū tonu te ware ki Taputeranga. Uh, ka a mātou te ari ki reira wānanga ai, uh, ki te tā o tēti o ngā uh, rōpū te kāui toi, uh, ki te wānanga atu i ngā kōrero ki reira, te wānanga atu uh, i aha ngā momo āhuatanga ka puta ki reira. Um, o onu katoa ona, ona whakaaro engari uh, hūmārie katoa, hūmārie. He tangata whakaiti, koira noi o tāku, e, e maara tonu. Tangata whakaiti, he tangata umārie, he tangata uh, me kī rā, kaa ki te, ki te mau te inengaro, te whiu haere ngā pātai, anō rei, ki te tiro atu ki a koe me te mea oki, oh, takina. Takina i te aha, he karakia, oh, kaua, tērā oki o kī mai tētahi o ērā, uh, ko ia tērā i, i te au i te pō. Uh, ia, ia ata ka, ka takina i te karakia, ia pō ka taki anō, he, he karakia anō, me tāna, oh, Oh well, me moe, me moe, ka tae anō te marama i te pō, ka tae mai te, ko ngā manu i te ata, oh, me taki karakia anō. Koira te painga kei i a ia, e, e au e noho ana ki tōna taha, uh, me ngā ui uh, te taea te aere, engari, uh, ko te kōrero ki tōna taha, he rerekē, uh, i, i kite au te rerekētanga, i kite au i ngā āhuatanga katoa, uh, me te mea oki i a i te kāinga, ei, koia tērā, ka mau ki tōna tokotoko, ka tuku karakia ki tēnā, ki tēnā, ki tērā o ngā mea katoa, koia kei tērā. Uh, korekau he kupu tū atu. Korekau he kupu tū atu, atu i te aroha ki tōna whānau. Nā rātou anō uh, i whakaae mōku ake ki anō ki tōna taha, mm. ki te kapo uh, i ngā kōrero, ki te kapo atu i ngā, i ngā rauemi hei aha, uh, hei, hei taonga mōna mokopuna e haere ake nei. He, he hereanga anō tāna, uh, he ange, he, he tauira mōku, mō rātou, uh, te waka kī ki ngā kete e are tonu mai mō te unga mō āpōpō, uh, mō ngā mokopuna o te motu, ngā ngā mokopuna o te ao. Koia, ta, koia tērā e, e, e whakaaro ana. He mokopuna te mokopuna, uh, he, he mauri tō te mauri, he mana tō te mana, koia tērā. Awe no, kei wea mai rā e, e kōrero ai tāpiri māku ki ēnā kōrero atu i tēnei mea e, e ngākau nui ana. Ngākau nui ana ki ō kōrero, ko koe uh, atu i tōna wānau, anei na noho ake, ai noho atu rā ki tōna tā, ka kite ake rā koe ki ēnei kātua auatanga, te karakia o te ata, ngā mahi o te rā o te awatea, ngā mahi i te pō ka whiti mai a Arona, ana kei reira e karakia mai ana. Ā, weno e te iwi, ā, kia mau tonu mai, kia mau tonu mai ki tō tātou poureu irirangi Māori, a Te Korimako o Taranaki, o Te Kaimā Tāwaru te ia rere, e whakapao atu nei a Pupuke te wānanga. Kurt, i te wā i akona koe ki ētehi kōrero, ētehi karakia, e a te āhua o te tuku? I tukuna mā, mā te pepa, i tukuna rānei mā kia opukina te reo e te, e, e te reo irirangi, o i akona mai i te, uh, mai te taringa, ana ka noho i roto i te pō. Kōrero mai mō tērā āhuatanga. I ako a taringa, tē taea te mau ā-pepa, uh, tē taea te uh, mahi atu i a, a kapo waea, ei, uh, ko ia tērā, ko ia tērā, uh, nei ka puta a waea, ka kore, ka kore kōrero. Nō reira, me āta whakarongo ki a ia e takitaki aere, uh, me te kapo i ngā kōrero. A, ua, uaua mōku, ko au tētahi o ērā e kare whakarongo, uh, e, e, ka uru ki tētahi atu tāringa, nā ka puta ki tērā atu, ko au tērā, engari, uh, i whakaaro ake, oh, hika, me whakaaro ake au, ehara mōku ake, me whakaaro ake, mō, te, mō, mō ērā e, e, i ana i ēnei karakia. Nā reira, i whakaaro ake, oh, tērā pea, me āta whakarongo. Ok, uh, nā, i a ia e taki haere, me āta, nāna anō te whiti tuatahi e taki, nā, māku anō te whiti tuatahi anō e whakautu. i ana kōrero. Nō reira, me, i whai au i tōna tauira, i whai au i ōna, uh, i, o, i, te, i te rere, me te oro, oro o, hoki o ngā kupu. Uh, kia ngāwari anō uh, te karakia, kia ngāwari anō te pāo, uh, kia ngāwari anō uh, ngā āhuatanga uh, me kī rā, e noho nei tātou i roto i tēnei ao. Me, me, me kāti tēnei, me uakina ēnei. Uh, koira tāku. Uh, e te i hāora, oh, a, ua toru, toru karaka i te ata, ka, ka oho, ka rongo au i a ia, e takitaki haere me taku, ū, kei te kōrero, kei te karakia rānei. Ko ia tērā e, e takutaku haere. Ka tūpou au i roto i taku moenga, me taku kore, uh, taku kore kite atu i a ia, ka tūpou taku māunga ki, ki a ia e wakarongo ana ki ngā karakia. Uh, ko ngā karakia, ko te, te o ngā karakia ko te aia o te noo. Uh, ko ia tērā, uh, te, te i ngā karakia nui mōku i, i, i āta, uh, i aha te kupu, i āta wānanga e au. Uh, e, ko te karakia rā kia ai o te noo, he karakia uh, kia tau te tinana, kia tau a hinengaro, kia tau uh, anō rā uh, te āhua uh, o te noho o tēnā o tēnā o tātou, ki roto i te whare wānanga, ki ngā kura huna, uh, ki ngā kura uh, e kore kitea, pērā ki ngā whare pūngāwerewere, uh, koia tērā uh, te āhuatanga uh, e noho uh, mohoao nei uh, i roto i tērā āhuatanga me, me noho me noho ki roto i tō uh, mohoao, me, me kira tō bubble, uh, kia rongo atu i ngā kōrero e wāngai tonu nei i a e takitaki aere i ngā karakia, ki a e takitaki haere i ngā kupu, me āta wānanga i ngā kupu kia tika te ua. Uh, kia tika te ua, kia tika te whakatakoto i ngā kupu, uh, anō rā, te kimi atu i he rangi, uh, Maa tonu rā ngā karakia, he, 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 he oro rerekē tā tēnā, tā tēnā. Uh, koia tērā, tā, ki a ia. Uh, nei ka ua atu he rangi, ka ahatia koro me tāna ki au. Nei ka ua koe he, he rangi ki tētahi karakia, e kore koe e warewaretia. Ka mau ki te watu manawa. Nō reira, uh, koirā ētahi ingoa mea uh, kua kapo nei e au, uh, e noho me taku kotahi, uh, ki te takutaku aere ngā karakia, uh, ki te hanga pao, uh, ki te hanga waiata, uh, ki te hanga ētahi o ērā o ngā rauemi kua waiotia nei e, e, e ai mōku ake, kia wai ake i ērā o ngā tapuwae, uh, kia tohaina atu uh, ki ngā iwi e, e, e oai aere ngā tapuwae o te ao, o te, o te taiao. Nō reira, koira taku aronga uh, e pā ana ki ngā karakia, e hāngai tonu ana ki te taiao, e hāngai tonu ana ki, uh, ki te ao o nāianei. Uh, koira te whakatinanatanga mōku, uh, hei rauemi mō ngā tamariki ki roto i ngā kura, i ngā kōhanga reo, anō rā i ngā whare wānanga, anō nei i ngā kaupapa uh, pērā ki te taiao, te māra a Tāne, ki Sealandia, uh, i whakauatia tētahi karakia mō te pua o te reinga. Uh, ana, koirā ngā kaupapa mōku e, e kaingākau ana uh, ki te uh, tito waiata, ki te tito karakia, ki te mahi ērā o ngā mahi, uh, hei aha, hei kīnaki mō te kite, hei kīnaki mō te pane o te ika, ahakoa uh, kei te pane o te ika tēnei noho ana, engari kei te kāinga a Mahara, kei reira anō taku watu manawa e noho ana uh, ki te kāinga, engari ko tāku mahi te whaiwhai haere i ōna tapuwae, te wā e ora tonu ana a ia uh, ki te pane o te ika. Uh, ko ia tērā i me, e, ko ia tērā uh, i whakatinana atu ngā kaupapa o te Whanganui-ā-Tara. E hia ngā kaupapa? Uh, ko te reo irirangi o, o Te Upoko o Te Ika tētehi, uh, ko te reo Māori tētehi, anō rā te mātauranga tētehi, ko te kōhanga reo tētehi. Maha tonu ngā kaupapa i whai i whai ai ōna tapuwae. Maha tonu, he kaiako, he kaiako nō roto i te kura tuarua o Aotea ki Porirua, ia tērā, he maha tonu o ngā tapuwae i te wā, uh, i, i te wā i rangatahi, taku pakeke, i te wā rangatahi ai i koia tērā i whai i ngā tapuwae o ōna mātua, ōna tūpuna, koia tērā i, i whakarangatira i a ia anō ki roto uh, i tēnei o ngā tāone nui. Nō reira, mm. ana. Kei tēnā rawa atu koe te toatoa mai nei i ēnei kōrero ā mō tō tātou taueke mō Uirangi. Ko tētehi o aku pātai konei, ko te pātai mō konei, arā, i te wā ka ako koe, e kai ana kōrua, e whakaaetia ana tērā āhuatanga, e pō ana te wā, e awatea rānei, he aha ngā, he aha ngā ritenga? Uh, ka wānanga ia rā, ia rā, ia rā, uh, ka kōrero ia rā, ia rā, uh, ka haere ki ngā kaupapa, uh, me tāna ki au, oh, e aha te kaupapa, me taku, oh, anei te kaupapa, uh, e hāngai tonu ana uh, ki te taiao, e hāngai tonu ana ki te mātauranga. Koira ngā kaupapa uh, ka, kora, ka kōrero tahi, uh, me kī rā, ka kōrero tahi tāu, māua tahi i roto i ngā, i ngā haora, i ngā miniti, i ngā rā, tae noa rā ki te pō, ā, ka kōrero, ka kōrero, ka kōrero, ā, i hea ngā kaupapa, ka kōrero, ka kōrero, ka, ka whakarite, ka kōrero, ana, ka moe, ka oho i te weherua pō, ka kapu tī, ka kōrero, ā, ka wānanga, ā, ka kōrero mō ngā āhuatanga ā, rerekē, pērā ki a Whakaata Māori, ā, koia tērā, ko ia tērā i te ao, i te pō, ka kōrero mō ngā kaupapa rangatira, ngā kaupapa kua, ā, kua riro i a i a ia e uh, i tōna pakeketanga uh, i te wā i whakaako ia ki te kuratini, ki Pōneke, uh, ka kōrero mō Pukeaʻu, ka kōrero mō ngā kaupapa rerekē uh, i a ia e, e taki haere ana, uh, ka kōrero mō uh, ngā waiata, uh, me te, ko tōna tino uh, kaupapa ki te noho ngātahi ki tō taa me te taki i ngā, i ngā waiata o te kāinga, ngā ngiri o te kāinga. Pērā ki a E Rere Rā, ka taki haere, nā, ka waiata hoki te, te tau eke rā. Ā, me te mea hoki anō, ā, ka haere ki tētehi atu kaupapa, ko He Pikinga Poupou tētehi, ā, ka tū ia ki te waiata ki tērā o ngā waiata, ka noho, ka kōrero anō, ā, e pā ana ki tētehi kaupapa rerekē, ana, ka kōrero anō mō te, mō ngā rākau Māori, ka kōrero anō ā, mō tētehi kaupapa kei te eke mai nei, ka kōrero anō ā, mō ngā kaupapa ā, e, ha te kupu, ka kōrero mō ngā kaupapa whānui ake. Ā, me tōna aroā anō ki te Kīngitanga. Anō hoki ko ngā kōrero o te Pai Marire, anō hoki ko ngā karakia anō nā, ko ngā, ko ngā, me kī rā, ngā reanga kei te pēia ngā reanga o ngā tamariki i roto i ngā kōanga reo ki ngā kura kaupapa, ki ngā whare wānanga, kei te pēia te ngā reanga e oai nei e rātou, kei te pēhea hoki anō tō tātou reo e uru atu ki roto i ēnā, i ēnā o ngā āhuatanga uh, kua, kua wāngai atu. Uh, e maa tonu ngā, uh, uh, e, ko tōna, ko tōna tino, uh, ko tōna tino, tino kaupapa, uh, e, e, e harikoa nei e au, uh, te rongo atu i ngā uri e pātai atu i te pātai. Ka taea e koe te tapaina he ingoa mō, te, mō taku tamaiti, mō taku tamāine. Ka, koia tērā, ka wānanga i tētahi ingoa mō taua tamaiti, mō taua mokopuna. Uh, e maa ngā ingoa kua puta nei uh, e aia mō ngā tamariki mokopuna e, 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 e tātarakihi ana uh, e, ko, e korikori haere ana uh, ki te ao, e korikori haere ana uh, puta noa, puta noa. Uh, maha tonu ngā ingoa kua tapaina atu ki ngā tamariki mokopuna ki ērā o, o ēnā o tātou, o ngā uri, uh, e hiahia ana i tētahi ingoa. Kia maara anō ki a ia. Ka pai, tēnā koe kē. Uh, te tuku mai nā i ēnā uh, nōki o ngā tino maaratanga ana mō, mō te koro eke nei. Me ana mai. Me ana mai nui roto i ngā tau, uh, te, ngā uatanga o ana mai, uh, te nuinga o ana mai e tuku, e tuku, e oatu uh, ki te tangata, akoa koe, akoa nō wea. Ā, koinei tonu te tio ana tangata aroha tēnei, ā, koe rō ki te mahi a te tangata aroha i a koe whakarongo atu ana i ō kōrero. Nā, e Kurt, kua inga atu te tau eke, engari ko āna mahi, ā, kei te ora tonu, ā, ki waenganui i te nui tangata. Kāti, te wā i ki a koe, ā, ki a koe ake nei, ā, e mea ana koe ko koe kei te wai atu i ngā tapuwae o te koroeke nei, ā, me te pai hoki. Kāti, e aha āu mahi i ēnei wā hei whakatutuki i tēnā kaupapa? Ehara i te kaupapa ngāwari, he kaupapa, oh, me kī rā, he kaupapa nui he, ki te waka kīkī ērā o ngā ū nui, uh, me kī rā, uh, ko ia te tauira, ko ia te tauiratanga, uh, kua waiho nei ia mō ngā reanga katoa, tērā reanga. Uh, ko tāku noi o ki te waka kī ki atu i tērā o ngā kāinga e noho nei ki, ki roto i a tātou i Te Wanganui ā-Tara. Uh, anō rā, ko, ko Pukeahu tērā. Uh, hei aha, uh, hei matakānohi mōna, uh, kia kore e ngaro uh, ōna kōrero ki reira. me te mea oki, koira te oonutanga oera o te pou tikanga nē. Ko tāku e, e whakapae ake ki taua ingoa, ehara i te pou engari, ko te toko tikanga kē, tērā o ngā kōrero ka noho i runga i te paepae, he tokotoko rākau noi'o e whakapiataata mai ngā ua o ngā kōrero tuku iho kua hoatu mai nei hei tauira mōku kia wae ake i ōna tapuwae, engari hei whakakīkī atu, hei āwhina atu i ngā, i ngā tai, i ngā tai tamariki, ngā tauira, ngā āhuatanga kua noho nei e tātou i roto i ngā āhuatanga pērā ki te urutā, me pēhea anō tātou e whakatika ai nā e, e tātou anō. Uh, ko ngā kupu me kī rā e toru, mō te pani, uh, mō te rawakore, mō te pouaru, uh, kia hoki anō rā ki ērā o ngā kōrero, uh, me tiaki anō i ngā whānau e noho ana ki roto i a tō rātou kāinga. Uh, anō rā, ko te rawakore tērā, ko te whakatinanatanga o Te Whanganui-ā-Tara ka taea koe te kite i ngā āhuatanga rerekē, me kī rā o te tāone nui ki konei, he rerekē te āhuatanga ki roto, me kī rā o te au kāinga ki, ki Taranaki, ki te tāone, he rerekē anō ngā āhuatanga e, e taea nei e tātou te kite. Uh, anō rā, ko te pouaru hoki tērā, uh, ki ērā e noho pani nei, uh, kei te kite atu i ngā, ngā whānau tē taea te aere ki ngā uunga, uh, me noho tonu i te kāinga. Uh, kua kite atu au i ngā, ngā rerekētanga e noho ana ki te tāone nei, kua kite atu. Uh, he, taonga, uh, he tāone nui tēnei uh, mō te mahi uh, toi. He tāone nui tēnei ki te whakaputa kiriata. He tāone nui tēnei uh, ki te manaaki tangata. Ana, pērā ki tō tātou whare e noho ana ki Waiwhetū, arohanui ki te tangata, koira te whakatinanatanga. Uh, e arohanui tātou ki te tangata. Uh, anō nei, uh, ko tāku noi o uh, ki te āwhina atu ki ērā o ngā pāranga e noho ana ki Te Whanganui-ā-Tara. Ko ēhea nei te roa e noho ana ki Te Whanganui-ā-Tara, engari he uri rātou nō roto i a Taranaki, engari kua roa nei rātou e noho ana ki te pane o te ika, ā, ka taea te, te rongo atu i te mokemoke, ka tū rātou me te waka ua i tō rātou ingoa, ana, ka taka anō te ingoa o tō tātou taueke, e, e, whamai, ka whai, uh, whai i ngā kōrero Ā muri, nā, ka, ka waiho ki reira, me taku, oh, ko wai tō whānau? Ka kī mai, oh, he, nō te whānau Mahina, oh, ko wai tō whānau? Koira ngā āhuatanga o, o konei. Ko 40 tau uh, ētehi o ngā whānau e noho nei ki Te Whanganui-ā-Tara. Engari, kaha tonu te pānga ki roto o te kāinga, engari, uh, kua rono o uh, tāone kē rātou. Ko tāku ki rātou, oh, tērā pea me hoki mai koe i taku taha kia, uh, kia hoki anō ki te maunga, uh, kimikimi aeri tō i, i ō uri, i ō uki, uh, i te kāinga. Ka taea koe te kōrero ki te wāna ki, ki reira. Nō reira, kua kite au i ngā āhuatanga Ko tāku noi o te whakatinana atu i a rātou, anō nei te whakapiki i a rātou, anō, te whakapiki anō te, tō rātou wairua anō, te kōrero ki rātou. Ko tāku e, e whakapae atu ki, ki Pukeahu, ki tērā o ngā toka whakamāara, ki reira i te wā i mau ere ai o tātou, o tātou tā, tāne Māori. Me kī rā ngā, i te wā i tau mai ngā oia ki runga i a Pariaka, ana, kei reira te tohu e tū ana ki Pukeahu, hei aha, hei taonga mō mātou e noho kaitiaki, e noho ana ki reira, hei kaitiaki anō nei, e whakaputa atu ngā kōrero, ahakoa i a rātou i mau ere ai, mai te kāinga ki konei, ana, ka reia ki Ōtākau, te whakaputa ērā kōrero, kia kore e warewaretia. Koira tāku e, e, e kaingākau ana, ki te noho i konei, ki te hāpai anō i a rātou e kimikimi haere ana i ō rātou whānau e noho mai rā i, rato, i raro i tō tātou tau eke maunga. Koira tāku e, e, e hāpai ana i te tangata. Te kimi te rongoā tika, a pono, a tika, a māramatanga. Koira tāku. Tēnā koe Kurt, tēnā koe. A me te mea nei kei te kawe tonu koe i te rākau i waihongia mai ai a e tērā o tātou taueke. Nō reira, he koanga ngākau te rongo ake, ana kei te manaaki tonu koe i te tangata, ā, kei te hāpai tonu koe i te tangata nā roto i ngā kōrero a kui mā koro mā. Heoi anō, e te iwi Kurt Komene e kōrero mai ana ki a au, ki a Rauru Broughton, i runga i te korimako o Taranaki. Ko Pupuke te wānanga, he wānanga kei te āere. Ko te wānanga o te tuku, ko te wānanga o te oati, ko te wānanga o te manaaki tangata, te tino o ngā kōrero ā, kua wārikitia ake nei. Um, e tauira āu, kua wai tauira koe, um, e, e Kurt, e tuku atu i ētehi atu o ngā kōrero tupuna ki a rātou? Ai, uh, kei ia tongi uh, ki roto i a Pōneke, uh, ētehi o ngā kōrero e pā ana ki ngā iwi i tae mai ki Pōneke. Uh, ko me kī rā, uh, uh, me kī rā ko ngā iwi o te kāinga, kua, kua rangona nei ki ngā tongi rerekē o tēnā o tēnā o ngā takiwā i a rātou e noho ana i konei. Uh, kua wae atu i ngā, i ngā kōrero uh, ā-iwi nei, uh, me kī rā, ngā hononga uh, o ngā waka e toru, ngā hononga me kī rā, kua kite atu i ngā pāranga o Wharekauri, uh, me kī rā ngā hononga o roto o Aotea waka, Hāunga ko Taranaki noa iho e kāo, me kī rā, e whai pānga atu ki ngā rekerere, ki ngā rekereke o tō tātou, o ngā whanaunga o Te Awa Tupua, he hononga anō tā rātou ki konei. Me, me te mea hoki, koirā te tino ngako o ngā kōrero e āngai tonu nei ki roto i a Pōneke. E, E mā tonu ngā, nā, ngā hononga o tēnā iwi, o tēnā iwi. Uh, hāunga anō ko Taranaki noi o e kao, ko Te Atiawa, ko Ngāti Toa, uh, ko, ko Raukawa anō. I konei ētehi atu o ngā iwi uh, puta i te, mutu, i te motu. Uh, pērā ki ngā kōrero o uh, Whātonga, ana, he hononga ki reira, ki roto i a tātou. Uh, i ngā tapuwae me kī rā, ia, i te wā i tae mai a Kupe, i tae mai Te ua wheke rā, te wheke o Muturangi. E maha tonu ngā kōrero o onu e, e noho nei. Engari, ko ngā, ko ngā kōrero mōku ake, ki te wāngai atu i ngā, ngā kōrero kei a au, mai te kāinga, hei aha, hei wāngai atu ki rātou e hiahia ana ki te wai e ratapu ai. Ko te poi manu tētahi, ko ngā kōrero o te kāinga tētahi, me kī rā ko ngā kōrero Parinini iki, Taipake, Taipake iki. Koira ngā kōrero ka, ka riporipo atu, ka whāngai atu ngā tongi o ngā tongi taepa pērā ki mai mai Mōkau ki raro, te ngutu awa o, o Whaitara. Koira ngā āhuatanga ka puta, Ngāti Tama, Mutu, Ngāti Atiawa, Ngāti Maru, Taranaki iwi, Ngā Ruahine, Ngāti Ruanui, Ngā Rauru. Koira ko ngā kōrero ka wāngai atu ki rātou. Hei aha, hei rauemi mō rātou ai te wā ka hoki atu, ka taea rātou te kite, oh, kei runga i te huarahi, oh, te awa o Waitōtara, oh, ko, ko wai te rohe, oh, ko, ko ngā rauru. Nā, ka haere tonu, oh, te awa o Pātea, oh, ko wai te iwi, oh, ko Ngāti Ruanui. Ka pērā taku e haere ana i runga i te huarahi. Koira te tino, uh, te tino tauira o koro. Oh, ka whiua atu i tētehi ingoa o te awa, me te mea hoki me, me āta whakaaro ia. Oh, ko tēhea iwi tēnā? Oh, ai, ka pai, ka haere tonu ki tētahi atu wahi, ka pērā. Nō reira, i āta uh, mōku ake, i āta mau tere ki te hinengaro, i ngā auatanga uh, nō tēia iwi, nō tēia iwi, tērā atu, tērā atu, kia kimi au i te maere tika mōku ake kia whai. Uh, koira tāku mai i nāianei, mō ērā o ngā uri e noho ana ki konei. kia whāngai atu ērā ngā rauemi, kia whāngai atu ngā karakia, uh, kia tito i ngā, i ngā waiata mō nāianei. Uh, kia tito ngā waiata uh, mō ngā kaupapa rerekē. Uh, kia tito ngā waiata kia tūhono ngā iwi uh, ki roto o Pōneke uh, i tētehi ngiri kia haere ngātahi ki ngā kaupapa ehara kē ko Taranaki noa iho kei te kawe atu he waiata ko Ngāti Toa rānei, ka, ka tito he waiata mō te whānui ake mō ngā iwi e, e haere māngai nei ki roto i ngā kaupapa uh, e, e whaiwhai aere ngā tapuwae. Koira tāku e, e kaingākau ana, e tango tētehi whiti, na, ka tito atu i tētehi waiata, uh, ngīri rānei, na, ka whakaua ki tētehi kaupapa me te mea, koira tāku e mea atu ki rātou, oh, anei, anei tētehi tauira mā koutou, rua wiki, ka, kia koutou te rua wiki, kia ako i ngā kupu, kia ako anō te rangi, rua wiki whai muri, a, ka whakapuaki. Koira tāku e, e akiaki ki rātou. Kia rongo atu rātou i ngā kōrero o rātou takiwā, anō nā, tērā takiwā, tērā takiwā, tērā takiwā. Koira, koira tāku e, e, uh, e kaingākau ana. Oh, oh, yeah. ka pai te rongo ake ki te kawe koe i, i ēnei o ngā kaupapa. Ana, hei, hei awi ake i te, i te hunga ia, ia ana ki ēnei kātū kai, ā, ki te kai whakairo o te rangi. Ana, koira ki tērā kātū kai. Ā, kāti, i wānanga tai koutou ko te koro eke nei a Tuhirangi ki te moana, ki, ki te ngaere, i aere pērā atu koutou? Ana, ana, uh, i au atu ki a Tangaroa, uh, ki te kimi atu uh, ngā kōrero ki reira, uh, i aha ngā ingoa uh, rerekē o Tangaroa, i aha ngā kupu rerekē o Tangaroa, i aha ōna momo, uh, i aha ōna riteritenga, pērā ki ngā ngaruhe, me i āta wānanga atu, uh, i āta wānanga uh, ki te kimikimi aere ngā kōrero. Nā runga i te mea, i ōna kōrero, he mauri katoa. He mauri katoa ērā ki roto i a Tangaroa. Pērā ki te ngāere, he mauri, he mauri te rākau, he mauri anō uh, ngā otaota, he mauri anō te paru. Uh, Ngā āhuatanga katoa he rerekē anō ngā, ngā mauri o te moana i roto i te ngāere. Engari, nā runga i tērā, ko te mauri e rongo ana e, e au, ko, ko ngā rākau Māori. Uh, pērā ki te kahikatea, e uru atu tērā kupu ki tētahi karakia, me whakaua hei te pō. Me tāku, e kīra, pērā ki a Tangaroa, ka haere ki Tangaroa, nei ko Tangaroa takapau ariki, utaina ki tētahi karakia, whakauatia. Me tāku, oh, hika. Uh, koira ngā āhuatanga i a ia e, e wānanga ngātahi atu. Ko ia tērā uh, e wero nei, ko ia tērā e toʻutoʻu nei i a au, uh, kia waihanga i tētahi kaupapa. Nei he kaupapa, he kōrero rānei, ka tiro atu ia ki te, ki te pepa, o ka whakarongo ki taku taringa, na, ka whakapuaki ngā kōrero, me tāna, oh, ka pai. He, he kōrero anō, ka, ok, ka pai. Na, he kōrero anō tāu mō, mō te ngāere, oh, anei, ka takitaki haere, me tāna, oh, ka pai. Kōrero atu, ka, ka pai. Kua tau te wānanga. Nō reira, koira tāna ki a au, ki te whakatinana, ki te rongo, ki te pā, anō nei ki te wānanga, te whakarongo ki ngā āhuatanga o te hau, ki ngā āhuatanga o te, o te rangi, nei he ua, nei ka kite atu i tētehi atu mea i roto i te, i, i roto i te moana, tapaina atu, tāpiri atu ki roto i te karakia, nei ka rere te manu ki runga i te rākau, oh, tapaina atu i runga i te, tētehi karakia. Ka pērā, ka pērā tōna taki. Uh, ia, uh, ka pērā ōna tohutohu mōku kia pai ake. Uh, kia ngāwari anō te karakia, kia kore pērā te ōonutanga me ngāwari. Me ngāwari ngā kōrero hei painga mō ngā tamariki, hei painga mō ērā e ako tonu nei tō tātou reo. Koira tāna ki a au, me, kia ngāwari ngā kōrero. Kia kaua e whakaaro, uh, uh, whakaaro rua, me ānga tonu ki te kaupapa. Mm. Nei ka rori rori haere te kaupapa, oh, me hoki anō rā ki te kaupapa, me whakaaro ake mō te kaupapa, me whakaaro ake ki teua, uh, taua kaupapa kua, kua riro, kia ti, kua tīpako nei e koe hei painga mō, mō ērā e wai mai. He nui ngā wānanga i roto i ngā tau i a koutou e noho ana ki te tonga, ā, he nui ngā tāngata i haere ki a ia ki te uiui, ki te pātai mō i te kōrero? Ko ōna tino, oh, hoki anō au ki ngā maara, uh, ko ōna tino tāngata me kī rā, uh, ko Takawai, ko Takawai Murphy, uh, anō nei ko Kiri Ōpai, uh, kei te taka ngā ingoa uh, ma, o, o rātou mā. Uh, anō rā ko te miringa, e, mm. e mā tonu o rātou i, i aere mai ki, ki a ia, uh, ki te tiki, ki te kimi, ki te kōrero, ki te wānanga uh, i ngā kaupapa uh, e noho nei tātou. Uh, anō nei ko Mike Smith tētehi, uh, ki te kōrero, uh, ki te whakarongo ki ōna whakaaro, ki te whakarongo i ōna, i ngā tohutohu me pēhea uh, te whakaua tika te kaupapa, me pēhea te mahi te kaupapa, me pēhea te whakarite i te kaupapa. Koia tērā e, e tino, uh, i tino uh, i tau, i tau te whakaaro ki runga i tēnā, i tēnā. Nā runga i te, i te aroha ki rātou, i kitea i, i a rātou te haramai ki te tūtaki mai, kapu tī mai, otahi mai, wā, moetahi, koia tērā. Ā, ko tāku noi o kia waiho i a ia ki te kōrero, koirā noi o tāku, ā, kia waiho i a ia ki te kōrero i ngā kōrero, ā, mō ērā e whakarongo ana. Ā, nei mm. ka, ka. Ka wero atu koe i tētahi pātai, ka tau. Nei, ka kore kōrero, a, ka haere tonu te kōrero i te au i te pō, ko ia tērā. Nō reira, i au e tūtakitaki i a Kiri, hoki ngā maara i a ia ki a Kiri Ōpae. He, he rite a Kiri, ki a, a Kiri Ōpae ki a Koro. Koirā taku tino uh, ngākau maaki mō Kiri. Uh, I reira a Kiri Ōpae, uh, pērā ki au, ngarengare ki tōna taea, ki tōna taha, engari piri tata rāua tahi i a rāua tahi, uh, ki te kōrero, ki te wānanga. I, i ngā kupu e whakauatia a Kiri, kei te rongo atu i ngā kōrero tō tātou tau eke. Kei te, mm. ki te, kei te rongo hoki i a ia te taki ngā kupu pērā. Uh, koira me kī rā taku e, e ngākau maaki ana ki a Kiri Ōpae. Koia, koia te, te tauira, koia anō rā uh, te tangata me kī rā uh, kua, kua kite i tō tātou taueke i ngā āhuatanga katoa. I ngā āhuatanga mm. katoa. Ana, ka tika tā, ne, kua, kua rongo ana i te kōrero au kia kiri i tētehi wā, ana, ka rongo tonu, ana, ko te wairua tonu o tērā koroeke, mm. e puta mai ana i a ia, oti anō i ērā unga ko kōrero mai nā koe. E te iwi, ko pupuke te wānanga rā tēnei, tō tātou pou, Pātaka whakairinga kōrero a Te Korimako, 94 tāwaru te iarere, tēnei e kōrero atu nei ki a tātou. E kōrero ana mō te tau eke nei mō Huirangi, a Waikerepuru, tākuta Huirangi Waikerepuru, he tangata, a, he kaukōrako manaaki tōna iwi i te wā i a ia, ana e ora tonu nei āna kōrero i roto i ana uri, oti anō i roto i te unga e i noho tahi ki a ia, ēnei i a koe e, a, e Kurt, ā, ko koe tētehi māringa nui ai te noa atu ki tana tā. Ana, i tana matenga atu i te wā o tērā o ngā urutā, ā, tae noa mai ki tēnei o ngā urutā i te tau, tēnei tau 2021, ā, ka nui te pōuri, ko kore hoki i tana inganga kātahi i te kore, ā, kaha ki te haere ki tōna ā, uunga, Ā, me ērā uatanga katoa, tae noa ki ngā kawe mate. Ā, ko tētehi o ngā kawenga nui ki ai tāia ana ki runga i te ā, tūrangawaewae. Ā, kāre tonu i tāia. Ā, e aha ngā whakaritenga? He whakaritenga mō te tau e tū mai nei peange, ā, ki kawea te koroeke me ēti atu o ngā mate ki rei ki runga o Ngāruawāhia? Tāria te wā ka rongo kōrero mai te whānau i ngā whakaritenga mō tō tātou tau eke. Uh, me kī rā, kei te noho tonu i te kapua pouri. Uh, e tātou, nā runga i te mea, uh, ko te mate urutā kē tērā i, i pā kinotia e tātou. Uh, E tangi tonu, tonu, e tangi tonu nei te ngākau ki a ia i te wā tē taea e tātou te horomi atu ki a ia, uh, ki te tuku i a ia ki te kōpū o Papatūānuku. Ko tāku, ko tāku ngākau e tangi tonu nei ki a ia, uh, me pēhea rā te kimi i te rongoa o te tangata. Uh, me pēhea rā uh, te tūtaki i te tangata uh, i roto i ngā āhuatanga i te reanga tuawhā mātau i taua wā tonu. He uaua, he, he uaua te, te kite i te tangata. He uaua te kite atu i te motu, he uaua te kite atu i ērā, uh, i ērā i, e aha te, te kupu, i ērā i noho tata ana ki tō tātou taueke. He uaua rawa uh, te tae ki ngā kaupapa, uh, pērā ki, te, ki ngā rā o ngā poropiti, uaua rawa te kawe atu i tō tātou tau eke ki runga i a Pariaka, te waka kanohi atu ki reira. Uh, haunga anō ko aia, ko Kororaki anō tērā. Ki ērā o ngā mate o kua orote i te urutā, he, he uaua, he uaua tērā te noho ngātahi ki te, ki te tangi, ki te noho ngātahi, he, i uaua rawa mōku, ā, nā runga i te whakapae, he tae au te, te neke, ā, i te wā i mate, ā, i, i Pōneke tēnei e noho ana, ko tāku noi o ki te mātaki a waea nei, ā, ki te tuku karakia, ki te tuku mihi ki a ia, me te whānau haere ki tōna taha. Ā, ko tāku, ā, i, i kite atu ā, i te uauatanga, ā, i, i tērā wiki, i pērā hoki au, i tērā wiki i te, i te wā i mate ana ā, te tungāne o taku pāpā, i kite atu anō te uauatanga, te tae te puta ā-rohe nei, ki te oke atu ki te kāinga, te tuku poroporoaki. Ā, koira te mea i tino pā ki te whatumanawa. I pā ki te whatumanawa ā, a tangi. Ā, ka hoki au ki te kāinga, ana, ka kite au i te tangata, kua kore aku kupu ki rātou atu i te tangi. Kua kore kau ā, he kōrero ā, ka noho ā, i raro i te, i te, i te, i te waka mā, ā, anō ka haere ki ngā kaupapa konei ki Pōneke, ana, ka whakaua i te ingoa o tō tātou taueke, ana, ka tangi, ā, he uaua kē ā, tērā ā, o ngā me, me kī rā ngā kaupapa ā, ā-motu, ā, ā, ā-rohe, ā-kāinga nei, a kaupapa he uaua rawa ā, tērā āhuatanga ā, ki te kanohi atu i a ia i ngā kaupapa kua, ā, kua e hia ngā tau, kua e hia ngā tau aia e haere ki ērā o ngā kaupapa, ā, he uaua, he uaua mōku ā, ki te tae atu ki, ki ērā o ngā, ā, ki te tae atu ki te, te, ā, ki te, te uiui, he uaua, ua, he uaua mōku, ā, ki te tae atu ki reira, ā, yeah. Ka huna, ka huna, ā, ka una i te, i te, i te pouri. Koira tāku, ka huna i te pouri. Ā, mōna, ā, ka huna i te, i te pouri o te wāna anō hoki, ka huna i te, i te pouri o te motu. Ā, tēnā koe, ka tika o te kōrero. E aroha ake ana, e aroha ake ana ki a koe, ā, ki tōna whānau ake, ki ana tamariki, ki ana mokopuna, oti anō ki a ia tonu. Ā, i tana rironga, kua kore e kaha te katoa ā, ki te tae ake, kāre i tino waiūnga e tika ana, ā, mō tērā taumata tangata. Ā, nō reira, tēnā koe, ā, mōu i whakaae ki te kōrero mai ā, i tēnei wā. Ā, ā, ko te pōuri o te ngākau tērā, ā, wei nō ko, ko koe tērā kua, kua tuku mai ēnei o ngā kōrero, ā, e pā ana ki te taueke nei, ana, e koanga ngākau oki, e oranga ngākau nō oki, ana te rongo ake, ā, i ngā kōrero mōna, ā, me te mea nei, kei te ora tonu āna mahi. Ā, koe, tērā te mea nunui rawa atu. Kua tae uh, ki te wā e, e kati mai ai a, a tāua kōrero. Koe. E tia noa, anei taku pātai wakamutunga. Me pēea tātou, Taranaki, ngā hapū, ngā kārangarangatanga, me a tātou kia ora tonu mai ngā kōrero a Uirangi me ngā kōrero a ngā tūpuna, me a tātou. He aha ō whakaaro? Koira te, te tino uh, pātai me kī rā. Uh, ko tāku aronga ake ki tērā, uh, ko Taranaki tū mai te kaupapa me, me kōrero pērā atu tātou. Uh, mm. Me whakatū wānanga ki roto i ngā iwi, uh, kia akiaki anō, kia whakapakari anō ngā iwi o te kāinga, anō nei ngā uri puta noa i a Taranaki, me waka, whakaaraara ake, me kī rā, me whakatū wānanga kia ora anō tō tātou taueke i roto i ērā o ngā wānanga, kia, kia rongo atu i ngā karakia, kia rongo atu i ngā kōrero anō nei, kia rongo nei i ōna whakaaro i puta i a ia i te wā e ora tonu ana. Ko ōna pao, ko ōna waiata, ko ōna karakia. Waimarie tātou i riro i runga i taua uh, kōpae. Tērā kōpae uh, karakia waiata, ngā koikoinga o Taranaki, koira te tauiratanga mō nāianei mō tātou. Kia whakapiki ake ana, kia, kia whakatū wānanga tātou hei a, a, kia kimi anō te oranga o tātou o roto i ngā iwi katoa o te kāinga, anō nei ki ngā uri puta noa i te motu, i te ao, te oranga o tō tātou taueke. Nei, kotahi te kupu ma taua tau, e, ma tō tātou taueke, ko ora ai tō tātou, uh, tō tātou, uh, tō tātou ao. Nei, uh, he, he rere ngā kōrero, kua ora anō te painga o tō tātou taueke. Nei iwi taketake mai, mauri tangata whenua taketake, nei he roto i tētehi karakia rerenga kōrero, kua ora anō tōna wairua. Nō reira, uh, anei rā, me kī rā, uh, tētehi tauira mō tātou. Kia whakaī ake i a ia, uh, kia whakaī ake anō uh, a Huirangi, a Huipapa, ana, koira, ka taea te mahi kia pērā, a Huirangi ki runga, a Huirangi, a Huirangi ki raro, ka puta ai ki waho, ki hei mauri ora. Koira, ngāwari, ngāwari kē. Uh, koira ētahi o ngā whakaaro uh, e pūpū ake nei ki roto i au, i, te, i roto i te watu manawa, uh, kei a tātou tērā. Kei a tātou ērā rauemi, engari me, me whakarangatira tātou. Me whakarangatira tātou i a ia. Uh, ahakoa ngā auatanga, uh, aupiki auheke, ana, koira tētahi kaupapa. Me, me akiaki tātou i a tātou uh, ki te waihanga, uh, ki te, uh, pērā ki ngā wānanga ka, uh, pōiri, uh, reo pōiri, karanga, ngā wānanga waikōrero, ngā wānanga waiata, ngā wānanga karakia, me āta whakaaro tātou ki ērā o ngā tauira kua, kua, kua whakarata nei uh, hei tauira mō mātou, uh, mō ērā, mō te ūnga mō āpōpō. Nō reira, koira noi o tāku ki te whakamana i a ia, uh, uh, kia ora anō uh, aia ki roto i a tātou, kia ora anō tōna reo ki roto i a tātou, kia ora anō uh, a wehi, a mana, a tapu, uh, a noa, a tika, a pono, a rangimārie uh, ki roto i a tātou. Koira noi ora ngā kōrero uh, kei au mō, mō tērā. E koe, tēnā rawa atu koe i wai wāhi mai uh, uh, ki te tuku mai i ēnei kōrero anō te puna tonu o te ngākau. E tino rā, e te iwi, uh, tēnā hoki koutou te aro mai nei. Hangoi noa ki tō tātou uh, taueke ana ngā kōrero mō tēnei o tātou uh, taueke Makore Uirangi. Uh, aro ake, uh, kāri i wai wā roa atu i tēnei. Engari e wā anō tōna, ana ka kōrero anō Ā, e kore e pau ngā kōrero mō tēnei o ngā koroeke. Nō reira, kei te kai pua o taua i ora mai ai te reo o Taranaki, i whakaoongia mai ai koe e Te Āti Tupua, Te Āti Tauito, o te kahu tānakanaka o te rangi, o Tāpuhi o te Awatea. Tēnei a Maiohakura te puhi aurere ake nei ki a koe. Taku tiki rau tamakura no te kōkō o te atamairangi, tēnei rā te tuohu, ko koe rā tērā. Me pērā te taumata o te mihi. Me pērā. Oti anō rā, kai o, kai o maramara ki te whenua koutou, ngā ringaringa, ngā waewae ānauki, tēnā koutou. Tana ware, tēnā koutou, ko koe tērā kei āna tamariki, kei, kei āna mokopuna. Ko koutou rā tērā ko te pūkai kura tangata. E rere atu ana ko te maimai aroha ki runga i a koutou, kei ana tamāhine, otiia anō kei tana whānau, kei tana tama, Oti anō koutou kei ngā uki i puta mai ai, ā, koutou i tēnei pou tangata, i a Uirangi, ka nui te mihi ake rā ki a koutou. Tēnei tēti ōna kaupapa, ko te korimako o Taranaki tonu. Ā, nōna ā, te kaa nui, ā, nōna ana i whakaiiko ā, kia tangi ai tēnei manu, ā, e tangi tonu nei, e tangi tonu nei. Nō reira e te iwi, ā, e aue ake ana rā te aroha o te āhuatanga ā, ki te taueke nei ki a Uirangi Waikerepuru, ki tōna whānau, āna tamariki mokopuna, kia koe rawa e Kurt me āna tauira, ana i a Keri Ōpai mā e kōrerotia ana. Heoti anō tātou i waiwā ki tēnei uri o te watuku, o te watukura o Aotea. Ana, nāna tonu ā, ā, i whakaoo e ia kēnā taonga, ā, e oo tonu nei, e oo tonu nei i roto i a tātou. Nō reira, e te iwi e, ko ia tēnei, ko pupuke te wānanga, e pupuke ake nei, e pupuke ake nei, ā, e tino koanga ngākau nōku, ā, ki waiwā ki te kōrero mō te tau eke nei. Oti nō, ka hoki anō te rākau ki a koe e Kurt, māu te mihi whakamutunga ā, ki, ki te unga e whakarongo mai ana, māu anō hoki te tio ngā karakia uirangi ei iki, kai a koe. Pai mārire tātou. Ā, pai marire ki a tātou. Me kī rā koutou o koutou kāinga maa, anō rā ki urupū, koutou ana ā, ki tērā taha o te moana tāpokopoko a Tāwaki, tēnei ka mihi ake ki koutou. Anō rā ki a koutou mātakitaki ana kia, mā, ā, kia tāua tahi e kōrero ana mō tō tātou tau eke. Me whēnei rā ā, te kupu ā, me kī rā i, i waeanga nei, ā, me kī rā, ā, te tukutuku i te rangi, te tukutuku o te whenua, e pīkau tonu nei ki mua i te aroaro o tēnā o tēnā o tātou. Hei takapau ariki, hei takapau kōrero o te hunga e wai haere ana i ōna tapuwae i te ao marama. Me kī rā, ko tātou tēnei e, e whai nei i ngā tapuwae o Huirangi, a Huipapa, haumi e, hui e, tae ki. Tēnā koutou.